murumva mumeze mute? Arsenal ikabigeze ku mukino wa nyuma ya Champions League 2026 ushobora kuzaba umwaka w'amateka. Iyi kipe ntiratsindwa umukino n'umwe, igeze kuri finale nta muntu urayireba ngo ayirunguruka yizeyuke. Arsenal kuri finale ni inshuro ya kabiri bikoze mu mateka. Barashimira Bukayo Saka ku gitego yakubise ikipe Atletico Madrid mu nkanka, kikaba cyo kibatwaye ku mukino wa nyuma. Kiti bafana ba Arsenal, mwasenze iyihe Mana ngo natwe muturangire? Mwavuze ayo masengesho kugira ngo mwisange uyu mwaka Arsenal ikomeye muri ubu buryo. Muri yumva mute bafana b'ikipe ya Arsenal? Ibi bintu beruka mwaka 2006 birasubiriye mwaka 2026 nyuma y'imyaka 20 inkumi yashyingirwa. Hanyuma kandi ntiratsindwa muri irushanwa rya Champions League, bivuze ko igitwaye izatwara igikombe kidasa n'ibindi. Bafana ba Arsenal mwasenze iyihe Mana? Icyo ni ikibazo. Bafana ba Arsenal Gicumba arababajije. Arsenal. Ese babazi ni kuhoni kabate nibariza gatoye abahaters. Ubu ntabwo muri yakira. Baracyavuga ngo wenda muracyatega imitego. Ndabakomeje niba mutanishimye mwihangane, ariko mukomere bashyi kipe ikoze projet nziza guhera mwaka wa 2019 leta muhakazi aritonda arayikorera na 2026 finale ya Champions League ndetse na Premier League nayo ni karibu, kandi ibyo byombi birashoboka ko yanabitwara uko ari bibiri. Ahubwo mbere ko dukomeza aramutse atwaye ibintu bikombe uko ari bibiri, siwe waba umutoza mwiza mu mateka ya Arsenal, cyane ko Italia twara Champions League na rimwe, aramutse yahaye Champions League kayana Premier League icyarimwe, siwe mutoza mwiza mu mateka ya Arsenal waba ubayeho. Ibyo ngibyo wenda abafana Arsenal nimwe mushobora kubiganira, abahitazi bondabizi barababaye. Nakundi mwihangane. Arsenal yitwaye neza imbere y'ikipe ya Atletico de Madrid igeze ku mukino wa nyuma. Bukayo Saka nibwo n'inshuro ya kabiri Arsenal igeze ku mukino wa nyuma yuko yigeze kuhagera gatsindwa na FC Barcelona mwaka 2006. Nyuma y'imyaka 20 ikipe igarutse ku mukino wa nyuma. Arteta bahaye akazi mu ikipe ya Manchester City, niwe uyifashije kugera ku mukino wa nyuma. Niko twongere twiganire abaganazi mukoma amashyi munishimye kandi mwenjoying iyi n'insinzi yanyu. Ikibazo kiragira kiti ese Arteta mu gihe cyose batwaye Champions League ndetse na Premier League, cyane ko byombi binashoboka kandi biri karibu cyane, siwe mutoza mwiza waba ubayeho mu mateka y'ikipe ya Arsenal. Koma amashyi kandi wishimira insinzi ya rose. Abahaters mwakwihanganye, mwayobotse ariko ndababwira umupira ni iki kweli? Arsenal to the final Budapest. Mikel Arteta akabakoza amateka, akababaye umutoza wa kabiri nyuma ya Arsene Wenger wayimazemo imyaka 22. Nyuma y'imyaka 6 Arteta imazemo, akaba yigejeje ku mukino wa nyuma ya 2006, bakaba bagarutse 2026 Budapest muri Hungary. Arsenal ikaba igeze ku mukino wa nyuma itaratsindwa umukino n'umwe muri Champions League y'uyu mwaka. Arsenal to the final. Ikipe Arsenal ikaba igeze ku mukino wa nyuma na Siri. Yes. Aya mateka ntabwo akunze kubaho, nagari byarashize imyaka 20. Ibi bintu rero equipe Arsenal ikaba bisubiyemo byari byarakozwe na Arsene Wenger 2006 akubitwa n'ikipe ya FC Barcelona atabyemera, avuga ati nibwe. Ubu rero akaba andi mateka y'abasore ba Arsenal bakoze ni inzozi za benshi, ntabwo mubeshya, ni inzozi z'abantu benshi kubona Arsenal kuri finale, cyane abihebeye ikipe Arsenal, abafashe imitima yabo bakavuga bati tugiye kuyishyira kuri ikipe y'Irondere mu mujyi. Benshi muri bo ntabwo ibi bintu rwose ari ibintu bikunze kuba, wenda amateka yazisubira igakora indi unbeaten muri indi rushanwa, kuko nicyo kintu abantu bategereje kureba. Arsenal izakora indi unbeaten. Yes, icyo kintu umuntu yakikubaza Ben, nakubaza ni ukurikije uko wabonye iyi sezo, ukurikije uko wabonye Arsenal, ukurikije imikino ya Mikel Arteta, ukurikije uko iyi Arsenal y'umwaka itwaye iyi Champions League kugeza imikino yayo kugeza ku mukino wa nyuma, birashoboka ko Arsenal yakora
unbeaten nk'uko yabikoze 2004 muri shampiyona kubigeze kuri finale kubigeze kuri finale niyo ntambwe ya mbere byose birashoboka byose biba bishoboka icyambere ni ukuhagera umwaka ushize barakomanza veramo muri demi finale uyu mwaka uko nyine ari bya bindi ngo niki ariko ni ekipe nziza mu by'ukuri ni ekipe nziza ibyo iri gukora byose iri kugira ngo irebe ko ayo mateka ashobora kuba yahinduka ntiratwarira irushanwa iki gikombe ntabwo iragitwara ariko uyu mutoza witwa Mikel Arteta ashobora kuzaba umwe mu bantu bakoze amateka iki gikombe akagitwara reka nkubwize ukuri ndumva ashaka kubaza abafana ba Arsenal ikibazo kimwe uyu mwaka mwasenze Imana yaheye uyu mwaka ubutayu mwasengeyemo n'ubuye ariko ntabwo barabitwara uyu mwaka kugira ngo wenda reka nkubwize ukuri reba ukuntu baraye ku ijoro rya Everton basenga bapfuka ntabwo bari buryame bakomereje irya Atletico ubu no ku cyumweru ribabere ryiza batsinda West Ham bafana ba Arsenal mwasenze irihe sengesho kugira ngo mwisange ikipe yanyu ikomeye muri uno mwaka muri ubu buryo munsubize ni amasengesho ni ukwizera ni kwa kwihangana bajya bavuga ko nk'umufana wa Arsenal buriya ngo akoze mu kwihangana bameze nka baba bwa bwoko bwari buri muri Egiputa bujya i Kanani barihanganye none bageze mu Egiputa munsubize ikibazo kiragira kiti bafana ba Arsenal mwasenze iyihe Mana ngo natwe muturangire mwavuze ayo masengesho kugira ngo mwisange uyu mwaka Arsenal ikomeye muri ubu buryo muriyumva mute bafana b'ikipe ya Arsenal ibi bintu beruka mwaka 2006 birasubiriye mwaka 2026 nyuma y'imyaka 20 inkumi yashyingirwa hanyuma kandi ntiratsindwa muri iri rushanwa rya Champions League bivuze ko igitwaye izatwara igikombe kidasa n'ibindi bafana ba Arsenal mwasenze iyihe Mana icyo ni ikibazo bafana ba Arsenal Gicumba arababajije mwasenze iyihe Mana ku buryo musengere Everton ikanganya 3-3 namani ako cyakora iki cyumweru nicyo nkeretse wese kuva kuri match ya Fulham ntigeze igorana Fulham yariye 3 Arsenal ivuga iti turi kongera umubare bitego kuwa mbere Everton iraza ishyira nk'ibindi birungo ije yariye karungu yishyire nk'ibirungo byayo ubu gishizemo ibitunguru ubu kwa West Ham ni ukujyana noneho na za magirundamo hari bafana ba Arsenal murakeye Arsenal to the final Budapest kanakire nk'umufana nk'umwe cyangwa babiri ariko ntabadutumira Festus ubu ntiyadutumira ubu yasaraye mu bantu nzi bashobora kuba kuko na buriya finale ya 2006 ndatekereza atarayirebye ese yazangabo za Kevin hamwe ntakigira amafaranga hamwe ntakigira amafaranga faranga ko yimutse yagiye ubyihorera niba dutumire basi mambura ariko yari yateguje shehe yambwiye ati ningera finale shehe wenda banyireba nya match umukinnyi w'umukino ni Declan Rice azi gukina uyu muhungu ni umukinnyi utangaje ni umukinnyi utangaje abafana ntago bashaka gusohoka muri stade ngo batahe ariko ari wowe wataha ujyahe wowe wataha ujyahe ntago bashaka gusohoka muri Emirates bari gufata amafoto y'amateka ari bavuga bati kugera ku mukino wa nyuma nicyo kibanza reba umusaza wagira ngo ni Uncle wa Sidik ndamubonye umusaza umeze nka Uncle wa Sidik neza ayi yarize umukecuru yubu reka nkubwize ukuri eba nase nibahaye ibyo mugomba ibindi tuzamenya Budapest yagezeyo you never know ubundi urabanza ukahagera nicyo cyambere ubundi nicyo kibanza ababukayo n'umwana wayo n'umwana bareze arabafasha bagejeje finale urebye nk'iyi kipe buryo biri gukinira gukinisha ababukayo Saka bare Wiskeri ntabwo ari ibintu bisanzwe hajya n'icyerekwa kugitwara ifite abana benshi bo mu academy ni Chelsea
Chelsea yaba Mason Mount bari Reece James n'aba Nuze n'abatami Abraham n'abatami rwose yabaga igenda igeze finale iya mbere kuri finale yagezeyo ku munsi w'ejo hari undi mukino karundura bawuhaye abasifuzi b'abanyapolitika niba bazataha ejo sivi yewe we match irakomeye. kampani yavuze ati ibyo abafana batwitezeho ati nugutsinda ati rero ejo tuzabishyiramo paka tumenye ko tugeze finale. Benshi muri twe no muri uyu mwuga ya 2006 kabisa twari tutaratekereza ko nta muntu wari uzi ko radio banicara ku ntebe bakavuga 2006 radio nyine twayitegaga amatwi twashyitse twanitse amabuye ku zuba wayakoragaho se nyine ya none twarayanikaga twumva radio ku kagoroba muze akayivuga ati amabuye yanjye sha ari ukuntu yasikaga yubitse yamenya ko waryubuye uko atasiza ryubitse agahita amenya ko warishyize muri radio. Imyaka 20 rwose inkumi zirashyingirwa abasore barafata icyemezo out of 30 games imikino 13 yari ikibazo Benjamin ibitego 28 yinjijwe ibitego 6 barakora icyazahabu bazakiyihe iramutse yitwaye cyangwa se bazazana silver bakine nibagitwara wenda bazabakorera icyazahabu. Oya bigomba kuba ari bibiri niba ariko bigenda ariko ayo makuru ni wowe nyumvanye. Oya niko bigenda iyo utwaye unbeaten baguha zahabu nk'ukuri Bayer Leverkusen byagenze. Bayer Leverkusen buriya bayihaye ntabwo bayihaye silver bayihaye zahabu kubera ko yatwaye igikombe iri unbeaten. Rero twaba tujye kubona unbeaten muri Champions League. Why not? Kadutegereza igiye kuhagera. Sejo se Nejo ngushimire cyane dushimire n'abantu barenga 10,000 twari turi kumwe rwose dore ngiki uko banatangiye kubitegura ibintu mwe mubiretse mutagira abantu mukura imitima ngo dore ngiki ni iki ko kizaba gikoze kidasa n'ibindi bakazongera gakubita nk'indi tarani ngo imana yaradukerereje none ngiye kudutegera. Aba n'abafana ba Arsenal ngo imana yarabakerereje none ritangiye kubategera ng'umwumwe karari match y'agatuza kabisa.